wiki yatha tidamalizitsa nkhani yokhudza shirki at-ta'a, koma tidatengabe nthawi pachifukwa choti timalongosolanso kumbali ya akazi kuti pali kusiyana pakati pa kumumvera mwamuna ndi kumupembedza mwamuna, chifukwa shirki at-ta'a imagwera pagawo lokhudza kutsatira munthu mu zinthu zimene Allah subhanahu wa ta'ala waletsa kapena kuloleza. Ndiye ukumutsatira munthu yakukuletsa zimene Allah waloleza iwe ndikumvera, kapena munthu yokukuloleza zimene Allah waletsa iwe ndikumvera. Ndiye kuti pamenepo munthu amene amakhala kuti wachita ashiriki at-ta'a. Ndiye tidafotokozamo mmenemo kusiyana kwa kumumvera mwamuna ndi kumupembedza mwamuna. Ndiye kuchoka pamenepo tikufuna tione tsopano mtundu wa shiriki yaing'ono, chifukwa ashiriki inagawidwa mitundu iwiri. Mtundu woyamba ndi umene takhala tikufotokoza masiku apitawa, nena kuti ndi ashiriki al-akbar, shiriki yomwe ili yayikulu, imene munthu akayichita iyeyo amatuluka mu chisilamu. Akayichita shiriki imene amakhala kuti chisilamu chake chawonongeka. Komabe tili ndi shiriki yomwe ndi yaying'ono, imene munthu akayichita satuluka mu chisilamu koma amakhala kuti wachita tchimo lalikulu. Tili limodzi zimenepo eti munthu uyo samatuluka mu chisilamu koma amakhala kuti wachita tchimo lalikulu. Ndiye timafuna tione shiriki imeneyi, chifukwa enanso mugulu la asilamu akuyichita ndithu. Ndiye mitundu ya shiriki yaying'ono iliponso yokwanira inayi, ngati mmene tililinso ndi mitundu inayi pa shiriki yayikulu. Shiriki yaying'ono ili ndi mitundu yokwanira inayi, ngatinso mmene tili ndi mitundu inayi pa shiriki yayikulu. Mtundu woyamba ku shiriki yaying'ono ndiye kulumbira posakhala mdzina la Allah, kulumbira posakhala mdzina la Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyense amene angalumbire mdzina la chinthu kapena munthu amene wachita shiriki yaying'ono. Yemwe angalumbire mdzina la chinthu kapena munthu ameneyo wachita shiriki yaying'ono. Akufotokoza Saad ibn Ubaida kuti anna ibn Umar sami'a rajulan yaqul, Abdullah ibn Umar adamumva mwamuna wina akuyankhula kuti la wal Kaaba, ayi ndikulumbira mwa Kaaba. Mwamuna amene adayankhula mawu amene kunena kuti la wal Kaaba, ayi kaya makambirana ndiye amatsutsa. Ndipo tsutsapo adanena kuti ayi ndithu ine ndikulumbira mwa al-Kaaba. Faqala ibn Umar, ndiye Abdullah ibn Umar adamuyankhula mwamuna ayi kuti la yuhlafu bighairi llahi, osamalumbira mu chinthu china kapena mwa wina wake posakhala chani Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, chifukwa ine ndidamumva mtumiki wa Allah mtendere ni madalitso zipite kwa iye akuyankhula kuti man halafa bighairi llahi, aliyense amene walumbira posakhala mwa Allah, faqad kafara au ashraka, amene wadzindikire kuti wakanira kapena wachita shiriki. Man halafa bighairi llahi, aliyense amene walumbira posakhala mwa Allah, faqad kafar, amene wakanira, au ashraka, kapena wampatikizira Allah ndi mafano. Ndiye pamene pa maulama akufotokoza kuti
uyu amene adapanga zimene zadali Islamu, ndipo zidali zodziwika pakati pa ma-Arabs amene adali opembedza mafano. Akamalumbira amalumbirira Kaaba, amalumbirira Allata wal Uzza wa Manata athalithata al-ukhra ndi milungu ina imene amayipembedza. Ndiye atabwerera mu Chisilamu kulumbira kumene kusada kusiyebe, amapezeka zoti akulumbiranso mu zinthu zina posakhala mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye mwamuna amene adachita zimenezo. Choncho Abdullah ibn Umar adamuletsa mwamunayu, ndipo sadamuze kuti watuluka Chisilamu, koma adamuza kunena kuti chani, ngati ufuna kulumbira ulumbire mdzina la Allah lokha basi. Chifukwa ndidamumva mtumiki wa Allah mteneri madaliso zipite kwa yakuletsa zimenezi, kuti aliyense amene walumbira mdzina lina posakhala la Allah amene wakanira kapena wachita chani, ashiriki. Ndiye pofotokoza ma muhadithin akunena kuti shiriki imene ndiye ing'ono. Koma ngati munthu wolumbirayo akulumbira pofuna kulemekeza chomwe akuchilumbiriracho, ndiye kuti pamenepo zimatengedwa kuti ndi kukanira kuja kapena shiriki yayikulu. Chifukwa chanena kuti akuchilumbirira mochilemekeza, akuchilumbirira mochikweza, kuti yeye sangakwanitse kulumbira mdzina la Allah koma kulumbira mu dzina la chimenecho, pamenepo ndiyeti munthu ameneyu amagwera ku shiriki yayikulu. Choncho sizili zololedwa kwa Msilamu kulumbira pomayankhula kuti ine apa, akuloza pakhosi, aliko ena amatero ine apa wallahi, choyambirira aloza pakhosi kenako wallahi akubwera kachiwiriko, amene wachita shiriki yaying'ono. Ena amalumbira kumanda kwa agogo awo, ndikulumbira kumanda kwa agogo angako. Ena amalumbirira kumwamba, ine kumwambako. Ena amalumbira pogwira Qur'an, kugwira mushaf amati nsafu. Ena amalumbira pogwira mushaf, ndikunena zinizoona tabwesa ni Qur'ani ndigwire pa, ndiye amabweresera Qur'ani ndi amagwira namana line zimene ndikunenazo mwakuti. Ena ndi awa anthu andalewa, akamalumbira akuti amagwiritsa Qur'ani. Even kukhotiso khanga dizilipo zimenezo, ukamapereka umboni umagwira Qur'ani, mushaf. Zimenezozo ndi shiriki al-asghar, ndi shiriki yaying'ono imene Asilamu ena amayipeputsa, ndi chimo lalikulu. Sikuti atuluka mu Chisilamu koma apeza chani, msambi. Chifukwa munthu sakuyeneka kulumbira kupatulako mdzina la Allah tabaraka wa taala. Ndiye kuyambira lero palibe zoti ine apa pakhosi, zimenezo musiye. Pakhosi palibe ntchito, mulumbirire mdzina la Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Ndiye tuloyamba wa shiriki yaying'ono ndiko kulumbira posakhala mdzina la Allah. Chinthu chachiwiri kapena kuti mtundu wachiwiri wa shiriki yaying'ono ndiko kunena kuti zomwe wafuna Allah ndi ineyo kapena iweyo, zomwe wafuna Allah ndi iweyo kapena zomwe wafuna Allah ndi ineyo. Amene ndi mawu amene amayankhula aluya, ndipo mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anaziletsa zimenezo. Hudhaifa ibn al-Yaman akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adati, la taqulu, musamayankhule inu kuti ma shaa Allahu wa shaa fulanun, zomwe Allah wafuna komanso zomwe uje wafuna, walakin qulu, koma nenani kuti ma shaa Allahu, zomwe Allah wafuna, thumma, kenako pambuyo pake pakufuna kwa Allahyo, shaa fulani, aujenso afuna. Mwachitsanzo kuti zimveke bwino, munthu uja wakupatsani ndalama, ndiye inu unene kuti basi poti ndi zomwe inu mwafuna ndilandirabe. Koma munena kuti zomwe Allah wafuna kenako inunso mwafuna, kusonyeza kuti Allah wafuna ndiye awawanso mukufuna kwawoko kwatheka, chifukwa choti Allah choyambirira ndi amene wafuna. Chifukwa chani? Chifukwa inu ndi ine sitingachite chinthu Allah asadafune. Tilimodzi, inu ndi ine sitingachite chinthu Allah asadatani, asadafune. Kutera kuzonse zimene timachitazi amakhala kuti waziloleza ndi Allah tabaraka wa taala.
ndiye munthu sangakupatseni ndalama Allah asanafune, zosateka. Komanso munthu sangakumaneni niyo ndalama Allah asanafune. La mani'a lima a'tait wala mu'tiya lima mana'at. Tumikama ankhula zimenezo kumena kuti palibe chuma chimene munthu angachipeze kupatulapo chimene inu mwapereka. Komanso zimene inu mwazisunga osampatsa munthu sangakhale nazo. Ndiye munthu asamanene kuti zomwe auje afuna pamodzi ndi Allah kapena zomwe Allah afuna pamodzi ndi auje, pamenepo ndiye kuti wapanga aujewo ndi Allah okhala otani ofanana. Koma oyambirira akhale Allah ndi amene wafuna, kenako aujenso atani afuna. That's why munthu akatichitira chinthu choyambirira kuyamika ndi kumuyamika ndani? Allah, osati aujewo ya. Munthu akupatsani chinthu umanena kuti chani? Alhamdulillah wa jazakallahu khairan, ndikuyamika Allah akutani akuonjezere zabwino. Kapena kungonena kuti jazakallahu khairan pomuyamika munthuja, koma oyambirira kumuyamika akhale ndani? Allah. Sungamunene munthuja kuti ndikukuyamikani na mwene mwandithandiza, pamene pochita chani? Shiriki. Kumuyamika munthu kukhale kumufunira zabwino kuti Allah amuonjezere pamene iye uja watani wachotsapo. Koma omuyamika akhale ndani? Allah tabaraka wa taala. So auje sangafune Allah sanafune. Ndiye Maarab samakonda kunena kuti masha Allahu wa shaa fulani, zomwe Allah afuna komanso zomwe auje afuna. Ndiye tumika amawalitsa no, muzinena kuti masha Allahu thumma shaa fulanu, zomwe wafuna Allah kenako pambuyo pake zimenenso wafuna wakuti. Ndiye kunena kuti zomwe wafuna Allah ndi iweyo ndi shirki, koma ndi shirki yachani? Yaing'ono. Zikumveka eti? Pa namba 3 tikupezapo arriya, mtundu wa shirki yaing'ono. Pa namba 3 tikupezapo arriya. Arriya ndiko kudzionetsera pochita zinthu. Ndiye tikabwera pa mitundu ya shiriki yaikulu tidapezapo ashiriki an-niyya. Ndichoncho eti? Shiriki an-niyya yomwe tikunena kuti kumeneko ndi kuchita ntchito motsimikiza kuti ukumuchitira wakuti. Kuchita ntchito motsimikiza kuti ntchito iyi ndikumuchitira wakuti, osati Allah iya. Ngati ukuzingira mdzina yachani la ziwanda kapena mizimu, imene ndi ashiriki an-niyya. Komanso pa shiriki an-niyya apa pali ka element kena kamene anthu akuyeneka kuti akamvetsetse. Ngati kusalira m'bale wathu amene wamwalira, ndiye tikuchita ntchitoyo kuti tikumumalizitsirira iyeyo ntchito yake imene anayisiya ya faradhu. Kapena tikumuperekera zakati yomwe iye ameneka kupereka kuchokera mu chuma chake koma wamwalira asanapereke. Pamenepo timapereka ndi intention yoti tikuabwenzera awa, pamenepo sitikupanga shiriki ya. Koma apapa timakhala kuti tikupanga ntchitoyo ndi yathu, koma amene tikuchitamo sitikumuchitira Allah koma tikumuchitira wina wache, pamenepo ndiye kuti tapanga shiriki an-niyya wal irada. Pamene arriya timakhala kuti tikumuchitira Allah koma tikufuna kuyamikiridwa kapena kuonedwa kapena kumvedwa ndi anthu ena. Pamenepo tikuona kusiyana kwaketi. Arriya kudzionetsera kuti timvedwe, kuti timveke. Timakhala kuti tikuchita ntchitoyo yomwe tikumuchitira Allah koma tikufuna kuti ena ake atiyamikire, tikufuna kuti ena ake atimve, tikufuna kuti ena ake atione. Pamenepo ndiye kuti zinthu zalakwika, tagwira mushiriki imene ili ya arriya. Kuti timvetsetse bwinobwino pala hadithi yomwe Abu Sa'id al-Khudri akufotokoza kuti kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa nahnu natadhakaru al-masih ad-dajjal faqala, adatuluka mtumiki kutipeza ifeyo titakhala mu nthawi yomwe tinkakambirana zokhudza al-masihu ad-dajjal, timakamba za dajjal.
faqala ndiye mtumiki anati ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min almasihi ad-dajjal, kodi mukufuna ndikufotokozereni chomwe ineyo ndikukuoperani inuyo kuposa almasihu ad-dajjal? Mukufuna ndikuuzeni inuyo za chinthu chimene ineyo ndikukuoperani inuyo kwambiri kuposa izi mukukambirana nazo zokhudza almasihu ad-dajjal? Qala, ndiye Abu Sa'id akuti qulna, tidati bala, inde, tiuze ya Rasulullah. Faqala, ndiye mtumiki anati ashirkul khafiyyu, ndikukuoperani inu zokhudza shirki yobisika. Ashirkul khafiyyu, shirki yotani yobisika. Ndiye akuitandauzira shirki yobisikayo kuti an yaquma ar-rajulu, shirki yobisika imene ndi pamene mwamuna waima yusalli, ndikumaswali, fayuzayyinu salatahu, ndipo pamene akuswali paja yeye ndikumayikongoletsa swala yake, lima yara min nadhari rajulin, pachifukwa chonena kuti wina wake akumuona iyeyo. Kuswali paswala paja ndikuima ndikumayidongolera swala ija, koma osati chifukwa cha Allah iyayi, kuidongolera swalayo chifukwa choti ena ake akumuona, ndiye amuone kuti amaswali motani molongosoka. Ndiye pamene pakukwera asilamu ambiri. Ngati akazi ena amavala hijabu, akuvala hijabu ncholinga choti kunjako ena akayamikire kuti sister machena, osati kuti Allah subhanahu wa ta'ala asangalale nawo mayiwa kuti abisa umaliseche wawo ndipo akwaniritsa lamulo limene wawo alamula kuti atani alikwaniritsa. Koma akuvala hijabu ndicho linga choti auja wayamikire. Ngati amuna akuvala mathalauza, akuvala mashati, akuvala nsapato, akumavala zimenezozo, akatuluka nyumbamo anthu awayamikire kuti mmadziwa kuvala chimwene. Malebo, ngati anthu amavala za malebo, cholinga chake ndi cha awayamikire kuti akudziwa kuvala, kaya mukuti Gucci, kaya mukuti Nike, Adidas, ndi malebo amene alipo otchukawo, anthu amavala zimene zichazo ndipo amapanga dala kuti zizoonekera. Cholinga choti anthu awatani, ndi chifukwa chake timanena kuti hijabu imene mkazi wavala anthu nkumuyamikira, imene si hijabu. Inuyo kuvala hijabu ena ake nkukuyamikirani, nati koma anti ndiye mwachena, muzazifunse kuti ine sindikuvala hijabu yani. Chifukwa hijabu ya sharia siyo kongola, hijabu ya sharia siyo pereka ije, siyo utsamudio kwao iona. Ndi libasu taqwa, ndicho vala cha taqwa chimene mkazi amavala, ndicho linga chokonza ubale wake ndi Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Koma mkazi amene wavala hijabu anthu kunja kumati asisi komata asisi tu Kairo ati mabaya amene wachokera kuti imene si hijabu. Ena akakaza kuyamikirana muzazo zoti simunavala hijabu. Hijabu mukavala ngakhale mwamuna sama kucheukirana. Mesa ndiye cholinga cha hijabu. Kuvala hijabu mwamuna sama tani sama kucheukirana. Koma the moment imene mwamuna adza kucheukireni, anzanu nkukuyamikirani, muzazo zoti imene si chani si hijabu. Walidhalika masahabiyati akamatuluka kunja amavala zovala zonyasa zosaoneka bwino, zimene zimabisa umaliseche wawo koma nzosatani ndizosaoneka bwino. Kifanyana amaopa kuti abweretsa fitina kwa amuna. Pamene lero lino ndiye tikumavala zovala zooneka bwino zokunja, cholinga chake tikumafuna kuti Allah atiyamikire ngati. Ena ndiye amandifunsa ku inbox, kodi eti mkazi kuyika chithunzi chake pa status zili ndi vuto lanji mu Islamu? Ndiye nafunsa funso lonena kuti akayikamo akufuna kuti ayamikiridwe ndi Allah kapena anthu. Sana ndiyankhe mpaka na leo. Mkazi kuyika chithunzi chake pa status
akufuna kuyamikiridwa ndi Allah kapena kuyamikiridwa ndi anthu? Afuna kuti anthu akaona aziti sister mashallah, gorgeous, beautiful, super fanta chanchani basi. Pamene popo nia yake ndiyo funa kusangalatsa anthu. Pamene pokachita chani? Riya. Ngati mwamuna kuvala kwakeko akufuna kuti akatuluka panja anthu akamuchemerere kapena akufuna kuti Allah subhanahu wa ta'ala amuyamikire kapolo wake. Chifukwa kuvala bwino si chinthu choletsedwa. Tumika anafunsidwanso kunena kuti ya Rasulullah, pali mwamuna amene nthawi zonse amafuna kuvala zovala zabwino, amafuna kuti adzooneka bwino. Kodi munthu amene yuso ndi mmodzi mwa odzikweza? Tunganena kuti Allah ndi wabwino, amakondanso ubwino. Kusonyeza kuti pamene munthu wavala pofuna kubisa maliseche yake komanso kukwaniritsa chilamulo chimene Allah watani walamula, munthu amene amapeza malipiro ngakhale mukuvala kumeko. Kungovala chovala chimene chocho akamachivala chisanafike pansi ngati chili chachitali, amakhala kuti munthu ameneyo mukuyankhula kwa masalafi akunena kuti amakhululukidwa machimo ake. Chifukwa chonena kuti choyambirira munthu uja kuvala pofuna kukwaniritsa lamulo la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye mudzaona kuti chovala chimene akuvalacho chimakhala cha takwa. Komanso povala apa amafuna kuvala ndi cholinga chonena kuti akwaniritse zimene mbuye wake wamulamula, kuti akamatuluka nyumba abise umaliseche wake. Ndiye hadithi ikunena kuti ashirikul khafiyu, shiriki yobisika ndiye ndi an yaquma ar-rajul yusalli fayuzayyinu salatahu lima yara min nadhari rajulin. Ndipamene munthu wayima muzikiti ndikuyamba kuswali kenako ndikuikongoletsa swala yake ija pa chifukwa chonena kuti alipo amene akumuyang'ana yeye, ndiye akupanga zimenezi cholinga choti aujaji atani ayamikire. Ndiye ntchito iliyonse imene ife tikuchita pofuna kuti anthu atiyamikire basi pamene kundetagwira mushiriki yaying'ono. Asilamu lero lino akupereka zopereka zawo, koma pamene akupereka zopereka zawo pali ena ake ojambula. Akujambula zimenezo ncholinga choti dziko lidziwe zoti apereka paketi la shuga. Kukapereka zovala kwa ena ake osowa mpaka na kamera akuti ajambulire kuti apereka chani inu. Allah tu wakuonani kuti mukapereka zakuti. Ife we don't care kuti mwapereka chani. Allah wakuonani mwe kuti mwapereka zakuti. Why do you need attention kwani? Tinapita ukaona odwala mpaka na dziko kudziwa kuti anakaendera odwala. Mtumiki waendera odwala ambiri. Bangi sama lingezetsa kuti lero ndakaona akuti mawa ndikapita ukaona akuti sikula masahaba akaona odwala anzawo ambiri. Ndiye inu ndine tikhalenga toyamba kukaona odwala kuchipatala mpaka na dziko lidziwe kuti akuti amayi akwana malaka anapita kuchipatala cha Zomba chachikulu kumeneko akaona odwala kumeneko, ndiye awalimbikitsa kuti asamataye mtima mwa Allah ndi amene amachiritsa. Choncho awapatsanso mapaketi a shugali ese limodzi zachani zimenezi zachani. So anthu tikuononga ntchito zathu pa chifukwa chofuna kusangalatsa ndani? Anthu anzathu. Amuna anu inuyo kuchita chinthu, musachite chinthu kuti amuna anu akuone. Ngati mukuswali mnyumbamo swalini chifukwa cha Allah. Osati pamene mwamva amuna anu akubwera ndiye pamene mukukapanga uvu. Ati kutama ngokapanga uvu kenako basi ndikumaswali amuna aja akamapeleka salama ati nosayankha kenako amuna aja nkulowa ndikupezani inu muli paswala. Aziti chinkazi yanga ncha imani. Ifeyo tikuonani kuti ndinu imani. Koma pamaso pa Allah akudziwa chilungamo chake. Allah akudziwa chilungamo chake kuti inu ndinu mayi abodza. Famu kupanga zimenezo ncholinga choti mwamuna anu yakutani ni akuyamikire. Ndenda imeneyo ndithu sina siye malo. Ndenda yomapanga zinthu kuti uonedwe sina siye malo. Pa chifukwa icho pali hadithi yomwe anthu atatu kuchokera mu gulu la Asilamu, anthu angati? Atatu, amene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akuwafotokoza kuti akaponyedwa ku moto, koma ntchito zawo pamaso pa anthu
zinali zotani, zinali zopambana. Anthu akamaona amaona ngati kuti anthu amene wawa ndi anthu amene akuchita zinthu zabwino, koma pochita zinthu zawozo amachita ndi nia yoti atani aonedwe. So oyamba ndi munthu amene adamenya nkhondo munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo iyeyu mmene amamenya nkhondo cholinga chake chinali choti anthu amutenge kuti munthu amene ndi wachani, ndi wamphamvu. Ndiye anamenya nkhondo imeneyi ndipo anafera ku nkhondo komweko, ndipo anthu adayankhula kuti auje aja amwalirira ku nkhondo, ameneyu ndi wofera ku nkhondo. So mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala adzayankhula kunena kuti iweyo palibe chimene umapangira izizi kupatulapo kuti anthu atani ayankhule. Faqad qil, zidayankhulidwa anthu okuchemererawo anakutani, anakuchemerera. Ndiye munthu ameneyu adzakaponyedwa ku moto, adzakaponyedwa ku moto. Pambuyo tipoti munthu ameneyuyu anthu amamuyesa ngati ndi wokalowa ku Janna straight. Munthu wachiwiri adzakhala yemwe adali alim, wophunzira, ndipo iyeyo amawaphunzitsa anthunso dini, komanso amawerenga chani, amawerenga Qur'ani. Hadithi imene Abu Huraira poifotokoza zikufotokozera kuti Abu Huraira amakomoka nthawi iliyonse imene hadithi imene akuyinena, amakomoka. Chifukwa chani? Amaopa kuti akhozokhala mu gulu limeneli, kuti akupereka hadithi ndi cholinga choti anthu atani, anthu amuchemerere. Abu Huraira amakomoka akamayankhula hadithi imene. So munthu wachiwiri ndi munthu amene ali wophunzira, yemwe anthu anapindula kuchokera kwa iyeyu, ndipo ankawerenganso Qur'ani, koma zonsezi amachita ndi cholinga choti anthu ayankhule. Choncho faqad qil, anthu adayankhula, auje ndophunzira, iye atiphunzitsa, iye amayankhula. Zidathera pati pompo, koma tsiku la chiweruzo sadzakhala mugulu wopeza nawo chani, malipiro. Chifukwa chimene amapangira izizi ndi cholinga choti anthu amuyamikire, osati Allah subhanahu wa ta'ala. That's why wina aliyense mugulu anthu ophunzitsa akuyeneka kukhalanso ndi intention yabwino. Asaphunzitse chifukwa chenena kuti akufuna kuti anthu amuyamikire. Ndifake nthawi zambiri mudzaone kuti anthu amaphunzitsa chifukwa cha kuchuluka kwa anthu. Phunzitsa kalasi chifukwa choti kukalasiko kukubwera chinamtindi chanu, koma kalasi osaphunzitsa chifukwa pakupezeka anthu ophunzira awiri. Chimene akupangira pene monjani, akufuna chikhamu cha anthucho, sakufuna kuphunzitsa, akufuna chikhamu cha anthu. Pamene ophunzitsa olo mmene mulibemo wina aliyense. Zikufotokozera kuti kani mmodzi wa masalafi, kaya si mmodzi wa magulu amasalafi, koma adali mmodzi wa anthu amene amaphunzitsa muzikiti. Iye amalowa muzikiti, ndipo olopasakhale munthu amaphunzitsabe, olopasakhale munthu amatani amaphunzitsa. Ndiye adafunsidwa kuti ndi chifukwa chani mapanga zimenezi, adayankhula kunena kuti ine ndikupanga zimenezi chifukwa ineyo Allah subhanahu wa ta'ala wandipatsa ilmu, choncho ndikuyeneka ndiwaphunzitse anthu. Ndiye ngati anthu sakubwera, Allah ndi mboni kuti ine ndatani, ndaphunzitsa. Makoma mzikiti akachitira umboni kuti ine matani, ndimaphunzitsa. Munthu amene samafuna kuyamikidwa ndi anthu. Koma ndi angati amene lero lino akangona chigulu cha anthu kukamwako kumatuka thovu kuti ayankhule basi. Mpaka na panopa panabwera mabida aja tsopano akumanda aja, akumaliro aja, onena kuti chifukwa kuti anthu abwera kumaliro tiyeni tiperekeni ulaliki. Akuti tipereke ulaliki chifukwa kuti kwabwera anthu. Pamene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam sadatisire zimenezo. Mtumiki wa Allah sadatisire kuti kumaliro tidzilalikirana. Koma awawa chifukwa chofuna kuyamikiridwa, aziti shehe akuti amadziwa kuyankhula, ndi mpaka na pamaliro kumaseketsa anthu pipi, koma shehe atifuna umene kwabwera Khristu ndi amve akuti za Chisilamu awapange damu. Inu damu kapangira kumaliro.
pamene dawa nthawi yopanga dawa ndi pamene shehe ali payeka anyamuka apite kumene kula Khristu akayitanira anthu kuchisilamu akuopa cha sasa tisakupanga dawa simene tumikada panga simene tumikuwa Allah sallallahu alayhi wasallam amamupitira kafir ndikukamuitanira kwa Allah rabbul izzati wal jalal ena amabwera kudzafusa mafuso koma iye amapitira ku Taif mesa mtumikana chita kupita Makuraishi amakaja mesa amachita kwa ayitanira ndiye lero lino akubwera ndima excuse awa abodzawa ndicho linga chofuna kusogelera zina mu Chisilamu zimene mulibemo ndikumana nata akumbutsanani chifukwa muchikumbutso muli thandizo kwa anthu okhulupirira nde wadhakiriyo ananena kuti adzikhala pa maliro ananena kuti adzikhala pa maliro ayi ndiye anthu chifukwa kuti amafuna kuyamikiridwa that's why muona kuti amagwera mu zinthu zoletsedwazo chifukwa akufuna kutani kuyamikiridwa zomwe zachitika kandi dzanali kandi litiro amayi amene amanyamula janaza akuti akutsanzikana ndi anzawo mashehe mesa anali konko akuluakulu mashehe akuluakulu anali konko koma mashehe osangaletse chifukwa iwo anazoloya kuyamikirira basi ndi akudziwa kuti akaletsa zimenezozo amene amayamikira awada ndatsa amango yang'ana kayapereka justification yoti kayayo panalibepo amaona zimenezo zikuchitika chifukwa sizingatheke janaza kuchoka iwo akadali nyumbabe zotheka zimenezo amaona kuti zimenezo zikuchitika so akufuna kuyamikiridwa ndi anthu instead of kuletsa zinthu zoyipa kuti ayamikiridwe ndi ndani ndi Allah tabaraka wa taala pompano pano si panachitika maliro kuna abwera ena ake kuntunda kuja atamwalira ndi anabwera pano kupempha kuti maliro wasakufuna kuti apite kwawo akufuna kuti ayikidwe kuti konko amene anali patsogolo kuti asonkhanise ndalama kuti anthu anyamuke kumapita kwawo analinda analinda mesa munalazima ino mweno fetinanena kuti zimenezo sizichitika awa abwera kuti maliro tiyikire konko amene ala komiti apite kwa fumu akapemphe kumanda maliro achitikira kuti kuno ndotomeko yonse ya Chisilamu ikhala kuti sazima analusalusa kukwiya milomo kuno iwo zadini sakudziwa china chilichonse afuna titsogolere ife amuna zona chimenecho m'Chisilamu azima amene acha ni mbuli momoti iwo amvere zimene akuwauza anthu zokhuza chipembedzo cha Allah akukakamira ife amene anali anzathu so tingowasiyasiya azipita tisagunde tisanyamule janaza yawo ndiye abambo motsatira za Allah akuvera ma emotions azimayi zinthu zikutani zikuonongeka ena ndipompacho timaona zithuza chakudikula akuti maliro a Chisilamu ndi kumavina amuna anyamula janaza akuyenda mapita kumanda azimayi mbuyo mwati akasida zichani zimenezo so anthu akufuna kuyamikiridwa ndi anthu anzawo sakuchita zinthu pofuna kumusangalatsa Allah tabaraka wa taala ndiye mashehe amene amayankhula chilungamo nthawi zambiri amadedwa ndipo chifukwa chimenecho yemwe akufuna kuyamikiridwa ndi munthu mudzaona kuti amapanga za munthu olo mklasi muno mutabwera munthu mmodzi ine ndizaphunzitsako mwana malaka muno mulazimayi ambirimbiri amene amangobwera kwakhala kuli zolandira tikulandiritsa maphunziro apa sakutani sakubwera kumafuna nyama akabwera amwenyaja kudzagawagawa ndi kumachuluka ena asoti sitikudziwa ngatala asilamu kumpanda kuno kumadzaza ndiye anthu amenewa akachoka mmenepo akumapita mu fellowship tikuwayitanira ku madrasa kuti bwerani dzaphunzireni ndi azikakwenyana nafe pakakhala programu ya maliro anthu oti alibe uzindikiri wonalo sazikana ndi maliro bale wanuyo musamulalikire amene ndikumukonda maliro a Chisilamu anamba alalikidwa mashehe amene amawada nditi mayi amene ankawada chifukwa chani safuna kualalikira mashehe ena onsewo maliro onse amene amachitika koko amalalikira bwanji Chisilamu tikatengere zimene akuchita anthu ena kwina pamene Allah subhanahu wa ta'ala alipatsa ndondomeko yake kudzera mu chiphunzitso cha mtumiki tikasiya za Allah ndi mtumiki wake tikatengere zimene akuchita ambuli wallahi la so wophunzira amene amapanga zinthu chifukwa cha anthu amene akatizimulidwa ndipo akakokedwa kalowa kuti kumoto hadithi imene ni hadithi yoopsa kwa basi womalizira ni munthu yemwe adali ndi chuma Allah subhanahu wa ta'ala adampatsa chani chuma ndiye iyeyo amapereka koma mukupereka kwake amapereka ndicho linga choti anthu amudani amuyamikire auje ndi opereka
auje ndolowa manja mpakana zomwe tikunena za pamalirozi. Ena ake amalusa ngati sana chulidwe dzina lawo kuti apereka ufa kapena apereka ka 5,000. Ine tu dzina langa silinamveke bwanji. Sono likamveka ana kasimukuita na maina zimachita kudziwikira kuti izi sizamuchisilamu. Anthu amene adayimvetsetsa dini omwe adali ndi chuma amapereka koma anthu osamadziwa kuti akupereka ni ndani, mpaka ana munthuyo kumwalira anthu ndikudziwa kuti amene ankatipatsa uchi ndi auja anamwaliracho patadutsanso miyezi. Koma ife kungopereka chinthu kamodzi kokha dziko lonse ndikudziwa. Ndi ena kupereka kwawo ndikopereka chifukwa afuna kuvoterera. Ena amapereka si omwewa kuti ndani ampunga situfunanso kubisa. Ali ndi ambulance yawo imene akuthandizira asilamu chifukwa afuna kudani kuvoterera, afuna mavoti. Chithandizo cha mtundu wanji chimenechi. Anthu amene okusavotera asiyaso kuthandiza cha dini ya Allah. So ali ndi chuma cha kuchigwiritsira ntchito pofuna kudani, pofuna kuyamikiridwa, pofuna kuti iwonso achitiride china chake, akuti ukandipangira ichi ine ndikupangira ichi. Family pasimene kunalibeko tumbuyo. Pano paithamangathamanga kaya awina kasawina tidzaona kutsogoloko. Ngati izapitirire kuthamangabe. So anthu ali ndi chuma koma chuma chawo akuchigwiritsira ntchito mu njira imene ili yotani yofuna kuyamikiridwa, kuonedwa, kumvedwa ndi anthu. So anthu tiyankhula amathandiza amatere zithera pati pamene koma pa tsiku lachiweruzo zakhala mugulando olusa. That's why inuyo mukakhala ndi chinthu pofuna kupereka musapereke kuti ena akakuone. Perekani kumbali ena akasakudziweni kuti inu mwapereka. Chifukwa chani? Mukupanga ntchitoyo lillahi. Mukupanga ntchitoyo pa chifukwa cha ndani? Cha Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Koma mukapanga chifukwa cha auje wakumverani. Auje wakumverani. Pali anthu amene amapereka. Ine ndaonapo anthu amene amapereka kupereka mamiliyoni koma amanyasida kuti dzina lawo litchulidwe. Inu ndine kungopereka 1,000 komatu. Nasonkhapo ine pa zimenezo nasonkhapo siningaloole ya. Pamene wina akalipe anapereka mwinaso 90% ya zimene ndikuti munasonkhapo. Chifukwa chanena kuti ifeyo sitikuyeretsa ntchito zathu. Tilibe ikhlas. So mukabwerera mbuyo muja mu makalasi ya akida iyambirire tidafotokoza kuti akida imatiwonjezera chani ikhlasi. Tikamati ikhlasi tikutanthauza kuchita ntchito pa chifukwa cha Allah basi. Ikhlas ndiye kuti munthu akuchita ntchito chifukwa cha Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Pa chifukwa hicho mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kudzera mwa Abu Sa'id al-Khudri adati man yurai, yemwe akufuna kuonedwa, yurai Allahu bihi, Allah adzampangitsa yeye kuti aonedwe. Amene akufuna kuti aonedwe Allah adzafewetsa kuti anthu amutani amuone. Wa man yusammi, uyonso amene akufuna kumvedwa, yusammi Allahu bihi, Allah adzamfewetsera kuti anthu amumve. Koma pamaso pa Allah alibe chani, alibe malipiro. Chifukwa arriya imaononga ntchito imene ukuyichita. Riya ngati ili swala ngati ukuswali kuti ena akakuone, swala yokhayo yatani yaonongeka. Ngati ili sadaka, iweyo kupereka sadaka ncholinga choti anthu akuone, sadaka imene yaonongeka. Ngati kuli kuwerenga Qur'an kumenelo lino anthu ambiri akuchita ncholinga choti amvedwe aonedwe kuti amawerenga bwino, kuwerenga kwawo kwa Qur'an kulibe ntchito pamaso pa Allah. Kuvala kuti ena akakuoneni kuti ino mavala bwino, kuvala kumeneko ndikosalandidwa pamaso pa Allah. So riya imaononga ntchito yokhayo imene munthu akuyichita. Ndiye man yurai Allahu bihi wa man yusammi Allahu bihi. Ndiye pa hadithi imeneyi Abdullah ibn Mas'ud adachitirapo ndemanga kudzera mwa Abdurrahman ibn Yazid kunena kuti walladhi, Abdullah ibn Mas'ud adalumbira mwa Allah, la ilaha ghairuhu, yemwe palibenso wina opembedzedwa koma iyeyo basi. La yaqbalu Allahu min musammi'in, samalandira Allah kuchokera kwa uyo amene amafuna kumvedwa. Allah samalandira ntchito za amene.
wala mura'in komanso uyo amene amafuna kuti aonedwe, wala la'ibin kapena uyo amene amachita zinthu mwandabwala, kumachita zinthu za mdini koma mwachani mwandabwala, illa da'in du'aan thabitan min qalbihi, patula uyo amene amayitana kumuyitana Allah kuchokera pansi pa mtima wake, yani amene amachita ntchito ndi nia imene iliyofuna kukondweretsa mbuye wake muchiti chonse chimene amachita. Ngati akuchita ncholinga choti amvedwe, munthu ameneyo basi ntchito yake yatani yaonongeka. Waqala al-Fudail ibn Iyad at-Tamimi, ada yankulapo Abul Ali al-Fudail ibn Iyad at-Tamimi kuti akhlasuhu wa aswabuhu, Allah amalandira ntchito imene wani ili ndi ikhlasi komanso ili aswabuhu imene yachitidwa molondola. Fa innahu idha kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, chifukwa ntchitoyo ngati mkati mwake muli ikhlasi koma sina chitidwe molondola, Allah samatani samayilandira. Wa idha kana sawaban, ndipo ntchito yakachitidwa molondola, wa lam yakun khalisan koma mkati mwake mulibemo ikhlasi, lam yuqbal hatta yakuna khalisa, imene simalandiridwa mpaka ana itachitidwa ma ikhlasi. Ndi asilamu akutha kuchita ntchito zawo molondola koma mkati mwa ntchito zawozo mulibemo chani, mulibemo ikhlas. Wal khalisu, ndeti kamati ikhlasi, idha kana lillahi, pamene ntchito yachitidwa chifukwa cha Allah basi, chifukwa cha Allah. Ngati inu mukupangitsa nikah, mupangitse nikah chifukwa cha Allah, osati chifukwa choopa anthu. Pangani nikah chifukwa chofuna kukondweretsa mbuye wanu, mudzaona kuti banja limene mudzakhalanso mwabwino kwa basi. Ngati mukuswali nyumba mwanu, swalini chifukwa chofuna kukwaniritsa lamulo la Allah komanso kumukondweretsa mbuye wanu, osati chifukwa chofuna kusangalatsa amuna anu kuti akuone. Ngati mukugwira ntchito zanu zimene Allah wakulamulani zija, kuti mkazi wokhulupirira akhazikike pa nyumba yake, azisamala ana komanso ndi chuma cha mamuna pamodzi ndi kuyang'anira nyumbayo, inu chitani zimenezo chifukwa cha Allah osati chifukwa cha anthu. Ndi aliyense amene angachite chifukwa cha Allah amene ndiye kuti akupanga zinthu mwa ikhlas. Wasawabu, ndeti kamati ntchito ndiyo londola, idha kana ala sunna, ngati yachitidwa potsatira chiphunzitso cha mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tatiyeni tuone zitsanzo za masalafi ajati kwa fotokozaji. Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn amene akufotokoza kuti amapereka sadaka, amapereka chakudya mobisa usiku kwa anthu amene adalosauka, anthu osamadziwa. Mama kukajango na panja pa nyumba yawo pali kathumba khubz imene ili mikate, kukamacha mamango na mikate pamene nditi mafuta kandi ndiwo zache, basi anthu aja anyamula kuti sona kumatikira apa ndingani, amafunsana anthu osakuti kumatipatsa ndani samadziwa. Imagine. Ndiye Muhammad ibn Ishaq akufotokoza kuti kana nasu min ahli al-Madina, anthu aku Madina, yaishun amakhala akumalandira zakudya koma la yaduruna min aina kana maashuhu, samadziwa kuti chakudya chimenechi chikuchokera kuti. Falamma mata Ali ibn al-Husayn, pamene adamwalira Ali ibn al-Husayn, faqadu dhalika alladhi kanu yu'tawna bil-layl, anthu anazazindikira kuti yemwe amapatsa usiku chanali amene kuti malemu ati. Chifukwa chani? Zakudya zija zinasiyika tsopano kutani kupezeka. Anthu olemera m'Madina amene si anthu olemera mnthawi, akuchita kufuna kuti anthu awamve kuti panopa pabwera apwepwete, anthu aone kuti ndi apwepwete. Ndifake manika onse amene kumafupidwa, manika amene ndi ariya. Munthu kupita ku banki ndikasinditsa 10,000 kuti kakhale ma 20 kwacha riya. Ngati ufuna kupereka usakangopereka yatundu choncho bwanji 10,000. Ma 5,000 awiri ndikuwapinda ndikuwayika mu envelope ndikukampatsa amene akukwatirayo kapena amene akukwatiwayo mopanda soyena kudziwa. Cholakwika ndi cha vuto ndi yasimuna mpatse 10,000, mampatsa 1,000, mwapereka 10,000 koma chimene mmakasinthanitsira ku banki 10,000 kapena 50,000 kukhala ma 50 wacho kaukha ndi chani? Riya.
mufuna anthu akuoneni akuti mukamakapanga chonchi ukumukuzungulira anthu ndungululu riya ndiye ndiyangati munthawi ina amene akupanga zimenezo asilamu ochuluka akuti kuzungulira ati pasaloweso bwalo munthu wina ake tasiye kaya bambo amenewa akufuna kumwaza ndipo anthu amene akuononga zinthu ndi awo amene akumachemelera m'manikawo ma MC nikaa kungopezeka MC basi imene sinikayo imene mtumiki adatiuza munikaa kungopezeka komiti nikaa imene sinikayo imene mtumiki adatiuza nikaa yopezeka komiti imene sinikayo imene ndi project chifukwa nikaa mtumiki wa Allah anatiuza zoyeneka kupezekamo mkati mwake nikaa anatiuzirapo panika papezeke waliyi panika chabwino waliyo ngati sapezeka koma apereke chilolezo ndikusankha munthu amene adzayimirire m'malo mwake koma kuvomereza kwa wali. Namba 2, wokwatirayo akhale kuti akusangalatsidwa ndi wokwatiwa komanso wokwatiwa akusangalatsidwa ndi womukwatira chisangalalo cha anthu awiriwo asakwatitsidwe mtsikana asakufuna kapena mnyamata kukwatitsidwa asakufuna onse akhale kuti akutani akufunana asangalatsana pawiri wawo usati kudzera munjira za haramu tu koma munjira za sharia. Chomaliza papezeke mboni ziwiri zazimuna zimene zili za chilungamo mdera limene lolo nikaa amene kuyatani olo kusapezeke anthu okwanira 10 nikaa ndi abwino bwino pamenepo komiti itu palibe pamenepo pali MC palibe MC pamenepo pali perekani palibe pali ma invitation card amene akupangidwa lero lino anthu oti sana kwatirane akupita ku HD ukajambulitsa agwirana ndikumatumiza makadi banja lako ndi banja lako likuitana ndikunikaya anawa agwirana kadi mesa kugwirana ako ndeti nikaya yachitika ndengati anthu akugwirana nikaya isanachitike pali ubwino pamene ndife tikakhamukire ku zinthu zimenezo haramu yambira pakadipo ndeti kuyembekezera ngati kumene tingapiteko kulizapo lero lino manika ambiri asilamu akuyeneka kuopa kumapitako pokapoka ngati kumeneko kukuchitika zinthu zimene mtumiki wafotokoza apazi otherwise kumeneko osapitako koma anthu ambiri kumapita kumeneko ndeti kumakakhalanso patsogolo kumapita m'mabanki munja kukasinthanisa ndalama zija ena ati kugo ivi nikayo kula malichero achani mufuna mukagawe mpunga kapena malichero mbale zathu akuti malichero ameneyo ndokatani ndokafupa sister agwire chonchi brother wakhale apo kusogolo kwa anthu ne mukhale chonchoko ndiye nazibwera basi simukhala pansi mpaka na awawo akumudzi kwanu katani afupe ikwane kaye mwakuti business yeniyeni sizadini iso ya ndifake mudzaone anthu amene wawa amadandaula nikaija ikatha ngati sana pange ndalama zochuluka kuposa zimene awononga panikali chifukwa awononga zambiri kuyambira kuma meeting yaje nangasi anthu akamakumana akomiti yaja mafanta ma transport ndezimene zichitike kani kwa miyezi 2-3 andakukambira nada akuti nika kenako pamenepo akuti amayiwo akufuna kuzavala chovala chodula pa tsiku limene lolo sangalole kuvala zimene amavala nthawi zonse koma afuna adzavale chovala cha special palibe vuto koma mukachivala chimenecho chikhala chatakuwa zikumapezeka zoti ndi chovala chogwira thupi hijabu ilipo pamene palibe abambo akagula kasuti kogwira thupi ati ung'ono pamenepo palita atsikana nditi anyamata tojowajowa tija timashikana manja tija tikulowa mbwalo ndikumadigulirana mbina zimenezo nzamuchisilamu sizamuchisilamu so zonsezi zikuchitika ifanyani anthu basi panopa riya ija inangosanduka ngati chizolowezi kuteka kupopanda kupanga riya akumaona ngati sana pange chisilamu panopa pamene zinafika pano kupanda munthu kupanga riya akumaona ngati sana pange za chisilamu koma apanga riya ija ndikumazigogota pantima kuti wapanga chani chisilamu ndi zimene zawanda masiku ano so ambiri mwa asilamu adawola kuzochitika zawo ndiye zonsezi tili munyengo iyi chifukwa sitikuwadziwa amene adali opambana mugulu asilamu amene adali opambana mugulu asilamu sitikuwadziwa ifa tikanadziwa masahaba tikanadziwa matabiina tikanadziwa mataba tabiin sindikhulupirira kuti bwezi tili munyengo imene ife tili izakupanga azimayi pano pasi akuti zamagulu gulu limene lili ndiloyambirira m'Malawi muno ndi gulu lalikulu kwambiri la azimayi limene pasi pake patuluka magulu ambiri
anthu kumanyadira kuti chisilamu chikupita patali ndi zimene zizi kunyadira asilamu kuti pali magulu akazi chisilamu chikutsogola akazi amene akakumana kumaphunzitsana za akida si awa kumamanga chitenje pamwamba pa mkanjo avala bwinobwino ndi akukala kwitsanso avala chinthu chosagwira thupi ndi akamanga chitenje chichangu ati mbina ioneke nobwino tsopano sizamu chisilamu tu zimenezi sizamu chisilamu mkazi wa chisilamu akavala chovala chimene chili chosagwira thupi sizili zomuyeneranso kuti pamwambapo akamatuluka nyumba mwake ndi ayikepo chovala chotani chomanganso thupi koma tikulemekeza chikhalidwe kusiya chipembedzo anayankhula ngati sali hadithi koma ni mmodzi mwa maulama koma ndikukhulupirira kuti zimenezi ndithu mtumiki anatsindika pamene nsanje alghaira idzachoke mwamuna manyazi adzachoka mwa akazi alghaira ndi nsanje imene mwamuna amachita yomuteteza mkazi wake ndi ana ake akazi alghaira pamene nsanje imene yoteteza mkazi ndi ana ako akazi idzachoke mwa iweyo mwamuna mkazi wakoyo ndi ana ako akazi omanyazi azatani adzata lero li mkazi akumafuna mwamuna amene sali wansanje kwambiri mkazi akamafotokoza za mwamuna amene amamukhumba mmene musiku makhalamu mwamuna choyambirira sakumanira ndifuna amuna anga adzakhala nsanje sakumayankhula koma akhali wansanje ndiyeyo mkazi nsanje kuti amuna ake atasazakwatire mkazi wachiwiri koma mwamuna kumuchitira nsanje mkazi wake kunena kuti akazi anga ine sindikufuna kuti muzituluka m'nyumba mwanga munomu mutavala chonchi kazi ameneyo sangamufune mwamuna amene akufuna kuti mwamuna adzimusiya mkazi adzika zinthu zake pa social media adziyenda kunjako chisawawa amuna ena adzimuyamikira basi ndiye pachifukwa nena kuti nsanje imene imwe amuna inatha muona kuti manyazi akazi alibe ndendi awo kumapezeka zoti akuvina kuti umalira kudikula ndithu manika samadikula akuti kumachita kufika pansi nzimayi kufupika ngati thumba la chimanga kufupika kenako ndikuzafa mbukaso chonchi anthu kumati koma nikaya lero ayi ndithu inali bwino amene apanga zimenezo akazi a shehe akuti ndiye umboni wawo nkumati ngati zimene amapanga akazi a shehe inu ndani inu ndiye mukandiletse zimene zakupanga akazi a shehe sophunzira kwambiri anapita ku Saudi ndiye tizindikire kuti ifeyo munyengo imene tikukhala ino kupanda kuphunzira ala aqida tidzakhala mugulando utayika ndiye kuchokera apa tikuphunzira kuti arriya ndi ashiriki koma ndi shiriki yaing'ono timalizitse mtundu wa shiriki yaing'ono umene uli ashiriki ashahwa imene iyi ndikukhulupirira kuti amene anayipanga adi ni maulama mu nthawi yathu ino pachifukwa chonena kuti akafufuza pa mitundu ya shiriki ambiri samayikapo gawo limeneli ashiriki ashahwa ndi chani shiriki ashahwa ndi shiriki ya zilakolako kutsatira chani zilakolako Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula mu Qur'ani kumuuza mtumiki araaita man ittakhadha ilahahu hawa muayina afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa kodi wamuona uyo amene watenga zilakolako zake kukhala mulungu wake wamuona uyo amene wazipanga zilakolako zake kukhala afano munthu kumapembedza zilakolako zake kodi munthu azipembedza bwanji zilakolako zake ndi pamene munthu uja akusiya zimene Allah walamula komanso zimene mtumiki wake walamula iye ndi kumatsatira zimene zikumukomera zimene akuziona kuti kwa iye zikumutani zikumusangalatsa munthu amene endera kupembedza chani zilakolako zake ndipo akuchita shiriki yaing'ono iye ndi mushriki koma shiriki yake akuchita shiriki ya chani yaing'ono kuzitenga zilakolako zako kukhala pamwamba pa zilamulo za Allah ndi mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam ndiwe wachita shiriki yomwe ili yaing'ono ndiye maulama akunena kuti ngati zinthu zimene zingapezeke zoti zakhazikika munthu uja amatha kukhala fano ngati mene sidachitikira pa Firauni chifukwa Firauna sankamva uthenga umene Musa alayhi salam ankamuitanira adatsatira zilakolako zake mpaka anapadafika poti adadzicha kuti ndi ndani ndi Mulungu powauza mabani Israeli komanso ndi anthu amene amatsogolera kunena kuti ana rabbukumul a'la ine ndine mbuye wanu wapamwamba chifukwa chotsatira zilakolako zake ndiye pamene munthu
akutsatira zilakolako zake mpaka anakumanyoza zimene Allah walamula komanso mtumiki wake sallallahu alaihi wasallam iyeyo payekha amakhala kuti akudzipembedza. Koma pamene munthu nthawi zina akupanga mwapo ndi apo amakhala kuti akuchita shiriki yaying'ono potsatira zilakolako zake. So ashahwa zilakolako zimamutsekereza munthu kutsatira zimene Allah watani walamula. Ndipo Iblisu tikati akufuna kulimbana ndi munthu amalimbana ndi munthu posewera ndi zilakolako zake. Ngati Iblisu akufuna kulimbana ndi munthu amalimbana ndi munthu posewera ndi zilakolako zake. Waswasa ijayo chimakhala kuti ndi chinthu chimene akupanga potani pokongoletsa zilakolako zake zija. Chitsanzo, munthu amene amakonda chigololo akauzidwa za banja, Iblisu amathamanga ndi kumuuza munthu ameneyu kunena kuti banja muli mavuto, mukavutika achemwa, amuna amasiku ano alibe phindu, akufuna kuti azikakulamulira ana ameneyo, muzikangovuti muzikangokhala m'nyumba basi. So amabwera ndi mawaswasa osiyanasiyana mpaka na munthu uja amakhalabe ndi chikayiko choti alowe m'banja. Koma Iblisu yemweyo sangabwere ndi kunena kuti pamene ukufuna kupanga chibwezi paja ndikunena kuti chibwezi ndi haramu, amuna atu amasiku ano amangogonana ndi akazi ndikukuthawana, chibwezi mukupanga chakuthawana amene sangabwere kudzakuza zimenezo. Koma azikukongoletsera chibwezi chicha, azikukongoletsera chibwezi chicha ameneyo tapanga naye mubwenziwo akhoza kuzakukwatirani amene. Ukakaniza zakukwatirako akubwera kuti kukwatiraso ndi chani ndi mavuto. So umangopezeka zonena kuti wakungozungulira muchani muuchimo. Ndiye pamafika pa point yoti amakusiya iye uja Iblisu chifanira kuti iweyo no wakuda muchani muzilakolako zako. So iwe pamene umakhala kutsatira zilakolako zako ndiye pamafika point yonena kuti iwe makhala kuti wakhazikika muzimenezi. Pena solo Iblisu yasakunamize umapezeka zoti watani wachimwabe basi. Fake mudzaone mu Ramadhani mashayatina makhala amangidwa koma ena amakhala da kuchimwabe basi. Siti kalowa mwezi wa Ramadhani sufidati shayatin ama mangidwa masatani. Nena aja akamachimwa zimachokera kuti akupheperuka aledzera. Zichokera kuti zilakolako zawo. Fajadi iwe wamira muchani muzilakolako zako. Ndiye amene amamira muzilakolako zawo ndi awo amene umauza za Allah pamodzi ndi mtumiki wake iwo amakapezeka kutsatirabe zilakolako zawo. Anthu amene onda amene akupanga ashiriki ashahwa basi no mulungu wawo ndi zilakolako basi. Mulungu wawo ndi chani ndi zilakolako. Sangachite chinthu pokapoka zikhale kuti zikuwakomera ndizowasangalatsa ndizowabebera basi. Pale hijabu ya sharia ndi pale hijabu yobeba. Leo makasankha hijabu yobeba ndikusiya ya sharia. Mukafusa amapeleka tima because hijabu hii ya sharia iliyodula. Hijabu hii ya hijabu imene imatentha. Nanga ndizikwekweleza ije nichovala changa chikwa nanga nyasi. Imakonda kuyenda tumalosa khala bwino. Mabikozi mbwerekete. Chimpango ichi mipango izizizi zokutarazia kutentha. Ndiye ndi mmene ndimapangira ineyo imakonda kudwala mutu wachingalangala. Zoyankhula zambiri. Why? Ndizilakolako tu zimenezo. Fokulupirira sangapange zimenezo. Pa zimene Allah wapereka ndi zimene Iblisu akuyitanira amasankha zimene Allah wapereka. Za Iblisu zalibe nazo ntchito. So muona kuti asilamu ambiri apanso alipo chuka akukwera pamenepo akupembedza zilakolako zako akupembedza chifukwa sindikukhulupirira kuti lero lino munthu angamafotokoze kuti chisilamu ndi chosakwanira. Komanso sindikukhulupirira kuti lero lino munthu angamafike poma dzigogoda pa mtima kuti izizi mu chisilamu sindikuzidziwa kupatula kuti iyeyo ndi amene samafuna kudani kudziwa. Njira zophunzirira ndi zambirimbiri. Koza kuphunzira munthu uli kunyumba kwako, koza kuphunzira munthu kunzikiti, koza kuphunzira munthu upita ku sukulu. Njira zophunzirira panopa Allah watiphweketsera. Koma muona kuti anthu akukhalabe muzilakolako zawo kusambira muzilakolako zawo. Tikatero pamene pande kuti tamaliza nakivu yoyamba yomwe ili ashiriki ndi tidzabwera ku nakivu yachiwiri imene ili mikhala pakati alwasait mikhala pakati. Tidzafotokozenso kumeneko ndikumatsetsereka bwino inshallah.